Jimín agus an Gandal. Madan nolog chuig cát agus má bháthar go dtí an chéad afran. Bhí mé féin agus dead I mun an tí. Fad a bhí dead ag crúna mó, chuig mise ag fécant ar le rudaí go léir a bhí sa chabart. Thóg mé ól agus líon mé póca lum de risíní, agus bhí smut den bhárín braic an gcatha agus chur mé chum é sin leis. Nuair a bhí mé ag dúna an chabart a ríis, fúil smíadh mé. Rug mé ar modéil buí agus léon mé chapán as. Bhlas mé ach a bhógló thóthach sé thu. An sin ní raibh is agam cad a dhéanann leis. Chléig mé ar an madra agus chur mé faoine fus an chapán, ach ní éachach sé a bhicó. Ní dhearna sé ach sré a choras. An sin chínig mé ar heft eile. Fuair mé dartan muna buí agus luc mé leis an stuf as a modéil agus chur mé sa bhuaile amó ar phláta. Siúd chuig an Gandal mór agus dalp sé a raibh ann. Níor bhra mé fach go ceann tamil. An sin chrum sé ar ghagalach. I gceann tamil deirigh sé as sin agus chrum sé ar shiúl timpeall agus leach cheann Fáin bhí sé a dhéanamh agus éagsúil. An sin stad sé agus leis sé rá chis amach ó chéile agus bhí sé a thótha féin anún as an áil, chuirigh sin a cit I gára. An sin lí sé agus dún sin de súile, agus ní acató éon air a riamh ach ar chean diarmid chrín an seo amó nuair a bhíonn sé ag titim dá chala sa chathaoir mhór os córna tine agus ag buíochas. Sa deire lí sé ar fad anuas ar an talamh, agus níor an anam ná brí ann a có beag agus tá méach sé marmh. Bhí mé ag breach chum ar aglacha gailfí agus ní raibh is dam cad a dhéanann. Chula mé dad ag tacht ó chróna mó, agus chur mé díamisteach. Nuair a chunig dad an Gandal stad sé agus bhí sé caint leis féin. Dar má bhríothach go bhfuil sé seo ina chacstí ar sesin, a Jimín ar sesin ag léach, bhí mise ag scúba an urlár ar séirse. Tháinig méad an doras. Cadar ina tú leis an Gandal seo ar sa dad? Tháinig stad anam féin. Níor bhailm bheith ag ceilt na fíorna Madan nolog. Dinis mé an scéal ina chadna beagad a dhéad. Conig mé go raibh sé mí hásta lum. Déalaigh tú as na chlása lá éigen a bhócail ar sesin, is tócha gur túa chur deire leis an gat seo gine leis I báil an líon híos. Ceap mé go ditan as mé hasamh. Fas mé nach raibh is ag éon duine bhera Bhí mé chosach man sin a dermnat. Fas mé ar nó gan in seog dead an scéal de bham. Dimig mé lom go dtí an tafran. Le linn an afran dír mé ar dhé mé a bhres séir an olc a bhí ag bagart orm. Nuair a tháinig mé a bhaile an afran, bhí an Gandal I neiceann na tine ag mam, agus an talam ag tacht a ríis ann. Níor bhór mam amach riamh cad a dimig mar nuair a tháinig dad a bhaile bhí si ag ar a fis a áil óig cé a tháinig isteach ar maidin ar thug sé an fuisci as a modéil dó. Bhí dad ag déanamh grindin scéal agus ní in seoigh sé di. Thug sé súil orm féin ór a dag mé mí chompórda go leor. Is mai dad mar sin féin.